una traila, como todas las que vienen aquí. Pero ojo, le falta lo que es la tapa de la gaveta, donde se guarda la rampa. El dueño de esta traila comenta que la tapa se le zafó y que botó una rampa en el medio del 290, tengo entendido, que pudo haber provocado un accidente. Para todas las personas que trabajan haciendo hot shot, revisen las tapitas, las bisagras, porque con la vibración se parten. Por favor, revisen para evitar que hayan accidentes. Y si ustedes ven que está ya que empezó a partirse o que está rígida, cámbienlo. En cualquier lugar donde se hace soldadura se puede hacer este tipo de trabajo. Nosotros se lo podemos hacer acá, no hay problema. A esta trailer nosotros se lo vamos a hacer. ¿Ok? Traten de evitar ese tipo de situación.